Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Rejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Ex UPDS Welfare Society ingdeng 12 mahang thek arni kechok arni ketalon pon. Lumding Road KSA Upper Majung KSA unit aro keseng mesen pen pachun pon. Socheng VDC angkang along sitame Modi Sarkar ki Guarantee amei mesen pen pachun pon. BEC Rongkhelan amondoli atum pen patirpi ponsi nithom apharman ningkan isi ameipi paman pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi akhei atum sitame methang alongri kangthim longvek nangji, bang akhei pen kachenek kahlo pen kepajokji aphan pura kedamtang 1979 aningkan UPDS pu risim kangtang asong sitame mahang pathek ponlo. Laso asong along sitame khei longri kachinghon Karbi riso ejang kimi atum pen sitame methang hem rit che-o tekang pensi ingnampi ajo amalomsi chepatudam pensi hadak pensi kachesong asai sitame dengponlo. Karbi akhei atum sitame methang alongri longpat chelongvek nangji pusi UPDS risim kangtang Karbi akhei apharman kachesong ponlo. UPDS asong mahang pathek pondet penke Karbi Anglong along chot kalisi Assam angkangpi lapen India angdengpi along sitame hur chodut anpinlo. Khei longri jokvan nangji pu Karbi atum methang alongri dovek nangji pu kachesong pon along UPDS along klembangphu bangpi atum sitame ongdung atum ke avi aphik sitame bu nanglo, lapu-an chot kalisi apran kedam nang atum ta dolo. Bonsitame risim kangtang pen government atum pen kachesong pon ke hemprek ke long un-e pu matha ponsi kedamtang 2011 aningkan India lapen ke Assam Gov atum angbong pensi lamdon chechok ponlo. Lapen ke UPDS klembangphu atum pen cheparideng pon risim kangtang an do-an sitame Assam lapen government atum aphan chehodai ponsi MoS alamdon sitame chetok ponsi monsam aklam an vanglo. Risim kangtang pen kachesong selo pusi UPDS Central Gov angbong sitame kechetok pon alamdon kepachun dapprangji aphan pura ex UPDS Welfare Society puthot seng pon thulo. Bangso ex UPDS Welfare Society pu mahang pathekdet penke penang an abangke ningkan 12 angdeng an kechoklo. Labangso ingdeng 12 kechok arni sitame Diphu Matipung Rongchingrum Kiri Ingleng arong along ex UPDS Welfare Society ahem alongsi talon ponlo. Ex UPDS Welfare Society long live! Long live! Long live! Churu lang chatlo. Ex UPDS Welfare Society amaiphu Ramsing Tokbi pen kachepahemphu pon amei along chunbang Tom Bey, BDC Abhijit Hanse, KYSO amaiphu Khorsing Tisso, KUYA amaiphu Bikrom Timung, Karbi Anglong Labour Union achunbang Raising Milik, Kaipo amaiphu Samson Rongpi, KHDRC amaiphu Mongol Sing Timung, lapen ke ex UPDS Welfare Society along klembangphu atum anta chetongdun. Ex UPDS along klembangphu atum ke MP lapen ke EM nangkeman atum ta dolo. Lapusonsi ex UPDS along klembangphu MP sitame Horen Sing Bey sitame pini arni anta ex UPDS along klemrappet atum aphan kechelang pon ave. Lapuson thakthaksi ex UPDS along klembangphu EM Surjya Rongphar sitame ex UPDS along klemrappet atum aphan pini anta kechelang pon ave. Laso ajok pensi ex UPDS Welfare Society along klembangphu atum sitame ningduk lapen ning angsamse alamthe chepaklang pon rinti. EM, CM, MP, anli tang-et abangke, non abangke matha chet ni pulo, Horen Sing Bey kahai ta, sama mam, mathathe, Surjya Rongphar mathathe. Phone ma senang deng deng nang deng de, komat ho papaksa arjuji mati. Chini tangdet ta, lason ke isi ning ola, kedak atum ta nangpuji arai dokoklo, athema nangperai nin, mo pen neli purge. Churu lem tang nanglo, neli angdun. Nelitum ningduk pulo tangte, nelitum ko-an ma, labangso MoS aphuthak ko-ansi kechun ma kechunche ma, labangso alam nelitum pini kaningjeji aphan nelitum along ajakong ave. Ajakong ave pu alam abangke nelitum labangso Welfare Society ke nelitum pini thirengjeng ason. Halabangso ahut ningkan 2011 Phaikuni tarik 25 sorkar pen jitu UPDS angbong lamdon kachetok ahut abangphu atum nangkejapon atum, signatories atum, pini nelitum aphan nangpanungkuk ajoine. Labangso ajoine pen apotsi nelitum ko-an ma UPDS atum pini isi pen isi clause by clause kechuntang aphuthak nelitum kachinidun, nelitum aphan thang, nelitum along thang anuloi sabe. Muthe nelitum kachechardam abang, ilitum Karbi Anglong arat tame ilitum theklonglo. Pini atok ano Karbi Anglong along isi elong pen elong longni tovar abang ilitum kadokave ta theklonglo. Halabangso atovar abang pute labangso UPDS atum lamdon kachetok alongsi labangso ateng pensi labangso atovar asai abang klemlonglo pusi nelitum ahin pen ta chinidam lapen Karbi Anglong arat atum ta chinidamlo. Lasi nelitum labangso aphuthak si nelitum ahokpet abang alanglitum pen neli kipudamji abangke alanglitum ajat apolitics pathui pathunon, BJP dunni dunnon, Congress dunni dunnon, Lapen kaprek kaprek akam alanglitum klemnon. Seta pini ason apor abangke alanglitum pensi labangso a-MoS ka-celebrate along ba katalon along ke alanglitum le nangjapon asonte pa-anso se isi Karbi Anglong arat atum aning arongji lapen aning theji pusi nelitum ahin pen abangke nelitum mathadam. Nelitum pini sai jokje si nelitum labangso asong vir nangne jutkokji pu ajoine si pini nelitum kilu kelom kachinine atum kethek kere kave atum si pini labangso arni tame nelitum thang thekthe seta nelitum pini labangso asai abang klem nangkok. Sai jokje si nelitum klem nangkok. Tangte nanglitum la ningkan 12 lamton chetok lo, pini kan ke ningkan 12 kechoklo. Si non kevangjilang apor ahut, kedamtang apor ahut ke nanglitum hele kaman pensi chesong, semi non abang nanglitum chehodai-etlo, lapen ke lamton chetok-etlo. Kechunche adim dolang, penang an adim dolang, si laso aphuthak nanglitum keklem pon thuji aphan, kepachun pameji aphan nanglitum son kachesik kachedang pon do ma? Nelitum kachesik kachedang abangke lapulo, je UPDS angbong pen lamdon chetokdet pen aphi clause by clause ka-implement ji aphan ko-an ma alanglitum kedamtang non ilitum non amat khibom MP seta UPDS pensi alangli MP ladak pensi alangli monit manlo. Lapen non council along dolang, EM Rongphar Sangho kehai tame dolang. Alanglitum aphan ning kachethe pensi nelitum asong ahin penta alanglitum aphan ning aklong pensi labangso chedondunlo. Seta ko-an ma nelitum ning kachethe abang alanglitum aphan ning pini ning chethe mo avedetlo. Lasi kevangjilang arni abangke nelitum labangso MoS UPDS pen lamdon kachetok apor chot kali, non het kedamtang song throk atum, hele ot asong alanglitum tame lamdon chetoklo. Alanglitum lapen nelitum song throk, song throksi hele ot rapet asong atum an labangso a-clause by clause kapichunji, komat abangphu si nangpichun piji ma, halabangso abangphu aphan ke nelitum ning aklong pensi alanglitum aphan bidi sore pen chenglok, jakong horang kadokave ho-or ta nelitum chipi ponpo. Nanglitum lamdon chetok-etlo, lasi non ningkan 12 angbong kopuson angdeng alongsi do nanglitum a-cadres do? Nelitum pini itum a-MoS kachetok, pini la ningkan 12 aphong kechok ahut pini nelitum dak inut pen inut, Nilip Rongkhang Lumayong pen kevang korte atum aphan kachelang ateng pulote nelitum pini thangnat ta nelitum kachetheklong, mesen inut bak aphan ta nelitum kachetheklong, a-condition mesen pu nelitum chetheklongle. Kesung keduk keboi ekdom kelak pen angse si pini labangso adim along nelitum kedo nanglo. Ning dukpik lapen ning oipik angkang si nelitum pini do nanglo. Sorkar pen akerap do, son do. Sorkar pen nelitum aphan akerap, nelitum seme tang artang kedamtang lamdon chetokdet pen aphi nelitum aphan 1,50,000 nangpijir krai la naro lapen aphi ke nelitum aphan pini sorkar pen nangpanung pu. Lasi nelitum ining keduk nai abang lapulo, nelitum habit tukong ingnam ajo kedo ahut police army pen kachetengkheng ahut alanglitum nelitum aphan padoklo. Nangtum bit tukong ingnam kedo lok ke nanglitum akemang chun un-e. Lasi rat achatai along nanglitum vang-on, monsam achatai along vang-on, ilitum chingki chethan un nang, mesen pen ilitum ingsamjin pen ilitum chingki chethan nang, lasi nangtum ron mai ington non pusi nelitum aphan nangpulo. Laso ateng pen ilitum kroisi hele kaman kadokave nelitum sorkar arideng chodailo. Sorkar arideng chodaidet pen aphi ke nelitum aphan abangke pini lapusonsi kadokave Karbi Anglong arat ta nelitum aphan nangtheklonglo. Pini nelitum thangta nelitum asong aphan ta ale ave, sorkar Karbi Anglong arat aphan ta ale ave asonsi nelitum chetheklong. Lasi labangson lason abangke kevangjilang arni abangke Bharat Sorkar lapen Assam Sorkar atum tame Karbi Anglong arat aphan kachongthui abang ington nangpo pusi nelitum song ahin pen chiningrilo. Alam abang nelitum UPDS Welfare Society der pen la-an ning thepik puta nelitum ave lapen ning thethe puta nelitum ave. Angbong si nelitum kedo. Kopisi nelitum angbong kedo pu alam abangke kedamtang labangso aputhak pherangke abitung along alanglitum, alangli CM akehai abang ningjelo. Labangso along ke apun achak choklim pulo tangte song throksi heleot ke asong atum aphansi la bang 200 a-police ke panong pipo pusi alanglitum pulo. Seta pini nelitum arlo asong kedo-an, hele asong, hele ke-ot asong atum an ke pini ke police army keklemji arta pen ke kilit atumsi ongpo. Lasi labangso along abangke kopusonsi arta ong pusita labangso police alongle cheton undedet pusita kopine akaprek avarsai ke nelitum aphan nangthik pipon nangpo pusi Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai aphanta nelitum ex UPDS Welfare Society ahin pen ke alangliphan nelitum chiningri parpiklo. Phone, Phaikuni niphai 25 ni Lumding Road KSA Upper Majung KSA unit aro kesengpon. Bangso Upper Majung KSA unit kesengpon along Balipathar KSA Branch Committee amaiphu Sonjoy Ingti pensi mei chepahemphu pon. Lapen ke mei kephat alamthe ke KSA Balipathar Branch along achunbang Chokur Tisso ahin pensi mei kephat alamthe jaipon. Lasonsi KSA Bokajan District Committee amaiphu Raju Engleng, Bokajan KSA District Committee achunbang Desoi Teron, KSA Bokajan District Committee along Finance Secretary Sonjoy Teron, KSA Bokajan District Committee along Organizing Secretary Gobin Bey atum pen chenglok kaprek prek manpeng ketum ta chetongdunsi labangso amei mesen pen pachunpon. To aphrangsi kadokave aphanta mane Karbi Anglong arat aphanta me kardom pajirlo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee team hoi pen lapen ladak Balapathar KSA Branch Committee chelangsi pini dak Upper Majung LP School along KSA unit sengponlo. Lasi labangso KSA unit kesengpon along President lapen Secretary lapen ongdung atum aphan members pekponlo, pini bang 30 pusi labangso committee along chetonglo. Si lahenlo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kaike akemang abangke lahenlo, je Karbi arat atum matang de Karbi atum lo kacharli abang paphrang nangji, education first. Labangsi nelitum akemang abangke lahenlo, je nelitum labangso a-committee pen sitame non education matang de la awareness, la school visit lahai sitame kedamji aphan tame pini labangso amei along tame nelitum chesikponlo. Lapen isi ako thot kepachini abangke lahenlo, nelitum kaike ta Karbi Lo Charli Asong pen akemathapon abangke lahenlo, drugs lapen la raki kecho ahormu, raki kecho atum aphan, kosonsi alanglitum aphan labangso raki kecho pen kepachireji ma, kepacheloji ma, lahai aphuthaksi nelitum cherok tok amei sitame nelitum non a constituency tin pen tame nelitum labangso ajai mek abangke dengponsi nelitum la education lapen anti drugs labangso aputhak ke nelitum kaike tame nelitum ke lake otpon thippo lapen labangso nangchelarle tik angbong matang ke lak labangso Karbi Anglong along lahai paphrangdunde tik nelitum ingtonte pusi nelitum labangso akemang abangke hangponlo. Lapen education tame lapuson nangthaklo, arong tin amonit tin tame education abangke othip nangji lapen anuttin tame charjap thek nangji pu pensi nelitum akemang abangke lasi thanponlo. Nijang Karbi Anglong Chinthong Block keparlo Socheng VDC angkang along sitame India Prime Minister Narendra Modi ningkan pho kachari pen ko-ansi kachingthurdunlo ma, lapen ke department along sitame beneficiary atum pen sitame ko-an pensi ali kelongdunlo ma pu lahai alam aputhak chethan chitum amei padopon. কৰিছোঁ। আৰু তাৰ বাবে আমাৰ এখন গাড়ী থাকিব, সেই তাত এখন LED screen থাকিব। সেই LED স্ক্ৰীণত আমাৰ যিমানখিনি বিভিন্ন স্কিমছ, বিভিন্ন বিভাগৰ যিসকল স্কিমছ আছে, সেই স্কিমখিনি তাত প্ৰদৰ্শন কৰা হ'ব। আৰু এই গাড়ীখন আমাৰ জিলাৰ বিভিন্ন স্থানলৈ যাব আৰু গৈ পেলাই তেখেতসকলৰ, আমাৰ বেনিফিচিয়াৰীখিনি হওক বা আমাৰ জনসাধাৰণৰ লগত তেখেতসকলে তাৰ ভাৱৰ আদান প্ৰদান কৰিব। তাৰ লগতে এই গাড়ীখন যিখিনি অঞ্চললৈ যাব, তাৰ লগতে আমি হেল্থ কেম্প, আমাৰ আধাৰ কেম্প আৰু eKYC কেম্পৰ লগতে আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰৰ ফালৰ পৰা, ভেটেৰিনেৰীৰ ফালৰ পৰা আৰু even from the বেংকৰ ফালৰ পৰা আমাৰ কেম্প থাকিব আৰু তাত আপোনালোকক বিভিন্ন ধৰণৰ কি কি স্কিমছ হৈ আছে সেই বিষয়ে আপোনালোকক জনোৱা হ'ব। Labangso amei along Nijang Karbi Anglong DC Krishna Bora ahin pensi mei chepahemphupon. Labangso amei along Socheng VDC a Chairman Joysing Kro, Agriculture Department, SBI Bank Officer, Medical Department lapen kaprek prek officer atum ta chetongdunsi labangso amei along sitame ardi chipidun renti lapen rat atum aphan koson pensi keklem kedam pon nangjima lapen la-an susi ko-an pensi rat angno lahai pen prekjam department atum pen sitame rat atum kosonsi ali kelongdun nangjima lapen rat atum aphan labangso aputhak sitame klardak pen pachinidunji aphan chethan chemum amei mate than chepare amei sitame padopon bompo pusi alanglitum pen pachinipon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Products aputhak kelongdunsi do, lapen lasonsi feeding pu di, feeding keron ron labang ta, feeding every time feeding keron sitame lata longdunver lapen lasonsi beneficiary atum sitame anuttin sitame laso feeding abang longdunver. Center tin ta. আজি ধৰক আপোনালোকে জানে যে প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ যিটো বিকশিত ভাৰত সংকল্প সপ্তাহ আৰম্ভ হৈছে, ইয়াৰ মূল উদ্দেশ্য হৈছে যে আমাৰ জিলাখনৰ যিসকল য'ত আমি ঢুকি নাপাওঁ, তেখেতসকল, সেই মানুহসকলে যদি আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ যিসকল স্কিমছ আছে, সেই স্কিমৰ বিষয়ে তেওঁলোকে গম পায়। তাৰ বাবে আমাৰ এই ভেনখন বিভিন্ন জেগাত যাব আৰু ইয়াৰ লগে লগে, ভেনৰ লগে লগে আমাৰ বিভিন্ন বিভাগৰ তেওঁলোকৰ যিখিনি ব্ৰচাৰ্ছ আছে, সেই ব্ৰচাৰখিনি লৈ যাব, তেখেতসকলৰ মাজত বিলাব, লগতে এজন এজন ব্যক্তি আৰু নডেল অফিচাৰ যাব প্ৰতিটো ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আৰু তেওঁলোকে তেখেতসকলক সেই বিষয়ে অৱগত কৰিব। মোদী চৰকাৰৰ পৰা যে যিটো গেৰাণ্টি দিছে স্কিম আঁচনিটো, কি বুলি দিছে? আজি ধৰক, ছেকেণ্ড টাৰ্ম নহয় জানো মোদী চৰকাৰৰ? ছেকেণ্ড টাৰ্মত বিভিন্ন যিখিনি স্কিমছ, এগ্ৰিকালচাৰত হওক, হেল্থত হওক, PNRDত হওক বা ভেটেনেৰীত হওক, সেই স্কিমখিনি বা আধাৰ কাৰ্ড হওক, আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ড হওক, সেইখিনি যিমানখিনি দিছে, হয়তো আমি ইয়াত দেখিছে যে মই সেইদিনাখন এনালাইচিছ চাওঁতে দেখিছোঁ যে আপোনাৰ আধাৰ মাত্ৰ 58% হৈছে। গতিকে আমি বাকীখিনিতো কৰাব লাগিব, আমি 100%ৰ ওপৰত যাব লাগিব। তাৰ বাবে আমি বিভিন্ন যেতিয়া গাঁৱত গৈছোঁ, তেখেতসকলৰ কোনো ডকুমেণ্টেশ্যন নাই কাৰণে তেওঁলোকে সেই বস্তুবোৰ কৰিব পৰা নাই। গতিকে ডকুমেণ্টেশ্যনটো কেনেকৈ কৰিব বা বেংক একাউণ্টটো ক'ত বনাব, কি কৰিব, সেই গোটেইখিনি তেখেতসকলক জনোৱা হ'ব আৰু ইভিন বিভাগৰ বিভিন্ন আঁচনিসমূহৰ বিষয়ে জনোৱা হ'ব। Pini labangso Modi Sorkar ki guarantee pu, lake Viksit Sankalpa Bharat Yatra lalo he. Labangso abangke kedamtang aningkan pen non aningkan pho angbong ilitum Bharat Sorkar angkang ko-ansi development ma laso aputhak aphanlo. Lasi la pini abangke ilitum Chinthong Block angkang Socheng VDC under pini nanglelo. Lasi ilitum MAC sir Headsing Rongphar pen kharateng masi ilitum labangso program pini dengponlo. Lapen labangso kedengpon along pini thekponlonglo. Department kedo-an adang chetongdun-etlo. Ladaksi pini abangke beneficiary atum hai si neli lam arjulonglo. Si theklonglo ilitum pini ke kapachobai alam ta avelo. Dak theklong phronglo. Scheme amokha kopisi ilitum kelong ma ke. Lasi ahoklo PM Kisan ilitum longdunlo. PM Kisan ke non lom ke chethap voilo beneficiary atum along. Lapen recently ta ilitum Orunodoi longlo. Lapen thu ilitum PMAY Awas Plus ke non continue kimbomlo Socheng angkang ke. Arong tin masi kimbomlo. Lapen thu non abangke Socheng angkanglo, Socheng VDC under NSAP. Labang handicap atum aphan punoi, old age pension punoi, lahai ta non pivoilo. Apotsi a-scheme abang lapen thu agriculture pen ason. Ilitum aphan anaros ke-e tangho, kopine hala micro irrigation system, lahai aphan lang apai pine ta continue pivoilo. Apotsi non asorkar aphan ke ilitum ke kipudam athai ke avesi kero lok nangjilo, te scheme abangke Socheng along maximum scheme si longdunlo ilitum abangke. Sarupathar MAC constituency arlo Believers Eastern Church BEC Bokajan District Saint John BEC Rongkhelan amondoli atum pen chepatirpi ponsi niphai 24, 25 lapen 26 nithom apharman kachingsi ningkan isi ameipi paman pon. MAC Sangpi Kadom Terangpi tame chetongdunsi Christian anim kekroi arat do-an aphan semi kangthir-et Hemphu Jisu Khristo amen pen semi hirjume pajirdunlo. Bangso ningkan isi ameipi along semi Bible kangthir athipi ke-en pon. Luke angdengpi 13 angdengso 3 along pensi en ponsi kangthir-et Arnam alam athepi chethan chemum pede ponlo. Bangso amei along kachetongdun Reverend Father Edward Veti, Association Vicar, Sister Amlin Hansepi, Reverend Father Rubin Tokbi, Reverend Father N Kumba, Reverend Father Sopen Debbarman, Principal BEC, alanglitum kedo-an angbong pensi Arnam alamthe than pajirmi ponlo. Kechengsi pen jutje tik an abangke bangso amei mesen me-et pen ingsamjin pen kepachun pon thekji aphansi MAC ahin pen semi kereng-et Hemphu Jisu Khristo Arnam hirjume pensi pi pajirdunlo. Lapen labangso apor along. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.